Jumpa lagi kawan. Hari ini hari Minggu. Saya kembali lagi di spot yang 2 minggu yang lalu atau 3 minggu saya datang ya. Ini lokasinya padi sawah. Untuk target biasa tuh di pohon-pohon kelapa ini ya. Itu di sana ada juga pohon kelapanya. Jarak bervariasi dari 30, 50, 80, 90 dan 100 meter. Ada yang 100 meter up juga. Saksikan terus ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Saya prepare dulu, oke? Oke, kita lanjut ya. Selamat menyaksikan. 54 meter guys. Bismillah. Poin guys. Mantap ya. 54 meter. Kita lanjut. Lima 50 meter lagi guys. Meter ya. Bismillah. Poin guys. Ada 4 ekor ya. Yang 3 terbang. Mantap.
138 meter guys. Ukur ulang ya. Seratus tiga puluh sembilan. Oke, kita coba ya. Angin kenceng kali ya guys. Kurang telak ya. Jarak 139, terbawa angin 1,5 knot perkiraannya. Angin sangat kencang. Tapi tadi hit cuman kurang telak ya. Koreksinya kurang pas. Oke. Kita ukur jarak. Oke. Saya shoot dari sini ya. 100. Mana dia tadi? Susah ya. Ngeliam. Itu ya pohon yang tadi. Baca ya. 36. Itu dia. Oke. Masih pakai ini mimisnya BST. Kurang terak ya lur. Kalau enggak itu udah apa namanya, rekor terbaru 136 atau 138 tadi ya. Anggap aja lah 135. Oke. Karena angin terlalu kencang jadi koreksi anginnya. Tembakan pertama tadi saya cross, ternyata jatuhnya di kanan target. Oke. Semangat terus. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terpantau lagi jarak 75 meter ya guys. Oke, kita shoot 75 meter. Bismillah.
Mantap guys, nyaring suaranya ya. Nanti kita ambil. Oke. Tujuh puluh 4 meter guys. Posisi angin kencang ini ya. Aduh, kencang kali anginnya guys. Ada 2 ekor itu ya. Coba. Bismillah. Aduh, datang lagi anginnya guys. Bismillah. Poin guys. 74 meter. Mantap ya. Bismillah. Nggak ada ampun guys. Oke. Sampai sini aja dulu perjumpaan kita hari ini ya. Mudah-mudahan di lain kesempatan kita masih bisa berjumpa. Saya masih bisa upload video. Oke. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya ya. Semoga teman-teman semua terhibur, termotivasi. Mungkin saya ucapkan terima kasih banyak kepada teman-teman yang sudah klik video ini, sudah menonton, sudah like, komen, dan subscribe-nya. Saya ucapkan banyak ribuan terima kasih. Tetap semangat, jaga terus kesehatan. Jangan lupa olahraga ya. Salam satu hobi.